Bethuna, masinike uMaYeni iiflawa zakhe. Let us give this beautiful woman her flowers. Jonga uMaYeni sana, uyazama noSibindi mabethuna. She is doing her best. Uyava, ubonisa uSibindi uba babes, mfana wam, ulife uhamba kanje not kanje. Yabona kulo line ufuna uhamba ngaye, ha-a sana, indaba yakho ayikho straight igoso. Jonga uMaYeni since kaloku sana ezama ubonisa uSibindi into yobana le nto yesithembu makangayingxameli, makangazifanisi notatakhe. Utatakhe uphile ubomi bakhe naye Sibindi makaphile obakhe. Abangathi uMaYeni Sibindi take time to know them. Oosisi aba bahle basempilweni yakho uncuma nabo. Take time, sukungxama, sukufuna unxiba iibhutsi ezinkulu zezithembu. Jonga uSibindi hayi sana ingena ngapha iphume ngapha. Niyayazi ke nani bazali sana, nithi nibeke i-5 cents abantwana bethu bafuna ubeka i-50 rand. Bacinge into yobana kudala bephila ulife. But funeke singadinwa maan ngabantwana bethu. Jonga ube ngathi uyi-broken record uyicule ingoma okokoko because siyabathanda and we want the best for them at the end of the day. Kodwa ndiyamthanda uMaYeni because uyazama her best into yobana angakhethi icala and ayithethe inyani kumntanakhe noba iyakrakra. Ndimthanda gqithi laa woman. Ndiyamthanda maan, hayi maan, ha-a andifuni ungatsho uba ndiyazithandela phaa kuMaYeni. Ndiyayithanda i-character yakhe, straight forward ke sana, akabe egwegweleza into enintsi. Uyayibona laa nto? No, ndifuna nje ndithi masiappreciate uMaYeni, simnike iiflawa zakhe sithi thatha dali, thatha iiflawa zakho MaYeni.